Oi, sati. El Nino ase. El Nino. Jane. Etu ki kuri ase? Aya, tumi aro koisu na ki, ekta El Nino na ki, kiba maiki ahi ase koisu na, sundor ase? Ha? Aya, El Nino kowa toh na, destroyer ase, destroyer. Te kobo lage ta, kiba. This year toh na, moikhan la state, moikhan la country, moikhan la India toh etu toh bishi dangor problem te face kuribole ase, bishi gorom hobole ase moikhan ke. Moi toh alak hi bhabi thakise. Are yaar, olop toh serious hobi na. Moi iman serious kotha kuribole ahise aro. Acha, thik ase. Sabi sati, moikhan la Pacific Ocean te bishi gorom hoina ase, aro etu la hot gas toh sob toh iphale ase moikhan la side te. Aro country khan koise koile toh Philippines, Indonesia, aro Vietnam, aro most important India bi etu la face kuribole ase, etu la problem te. Temperature high hobo, gorom bishi hobo, alag din para toh aro bishi high hobo. Moikhan nimite etu toh bishi dangor kotha ase, moikhan etu hi face kuribole ase. Eku tension nai, eku problem nai. Ki, AC ase, AC bitor te buhi jabo ki. Aya sati, apni toh poisa thaka manu ase toh, etu karne apni toh aram se AC bitor te buhibo na, aram se gorom nohobo. Hoile bi dusra manu khan ke gorom nohobo na ki? Like, bahar te kam kura manu khan, hajira kura manu khan, vegetables khan sell kura manu khan, aro etu nohoi na bahar te kiman bahar te buhi na kam kuri ase. Din iman gorom te. Tahan toh ki manu nohoi, tahan ke gorom nohobo? Tahan ke kinaka problem face hobo, tahan ke kinan, tahan ke din bhor tate sunlight te birai birai na kina hobo, tahan ke bhabi saise, tahan ke kina feeling hobo. Sabi sati, India para El Nino ke first time face kura toh 1877 te thakise koa ase na. India te kiman jon manu murise jane? Approx 2 crore manu murise. Etu la year te. Aro etu nishina same China aro America bi etu same face kuri thakise. Aro America khan para ki koi thakise jane? A year without winter. Etu la saal te toh takhan toh winter hi pa nai. December te takhan toh June, July nishina face kuri thakise. Iman gorom etu time te. El Nino toh eneka ase. Aro etu toh etia ahi ase, 2026 te. Same condition hobole ase. Aya, that means yate bi December toh gorom hi thakibo. Sweater khan iman dam dam la kini na ase yaar. Sati khan la trip khan bi iman planning kurina ase, thanda season te eneka jabo de, eneka trip maribo de koina, chicks khan ke loi kena birabo de koina, thet. Moi la sweater khan kina toh loss hoise. Thet, apni khali apni la enjoyment nimite bhabibo, apni la nijor la feelings, apni la enjoyment nimite bhabi ase. Moi de yate moi la viewers khan ke, moi la subscriber khan ke moi information dibole try kura ase. Apni ki bhabi ase to? Tumi la subscriber khan kiman ase? 1.4 na 1.3 subscriber ase nai? Aro views bi kiman ahe tumi la? 100, 200 hi ahe hola tumi la views khan bi. Itu para kina spread kuro tumi? Hoi, moi la subscriber khan komti ase, moi la views khan komti ahe. Hoile bi moi give up nokuribo. Hoi, moi lagi chole itu la eneka la problem laga kotha toh moi kotha kuribo. Itu khan la issue te moi kotha kuribo. Moi la viewers khan ke bi jani bole dibo, tahan ke moi tahan ke information dibo. Tahan ke safe rakhibole nimite. Aro tahan bi ekdin ekdin toh bujibo toh. Aro moi ekta story, ekta video banabole kiman script khan likhe, kiman research kurina moi script likhe. Ekdin toh etu la bi ahibo toh result toh. Etia toh nohoile bi. Hoile bi moi la aim toh ki ase koile moi la viewers toh khali enjoy hi nohoi kena, khali entertain hi nohoi kena, moi tahan ke safe rakhibole mon ase. Moi bi khali tahan ke enjoy comedy hi nohoi kena, tahan ke information bi dibole mon ase, tahan ke safe rakhibole mon ase. To viewers, moi apni khan ke ekta message dibole mon thakise. Etu ase, El Nino koa toh moikhan bishi dangor face kuribole ase. Etu la temperature, etu la gorom toh na, moikhan this year face kuribole ase. To apni khan bi hodai din pani khai thakibi, hydrate thakibi. Apni khan aro ghor bahar te kunba manu kam kuri ase koile, tahan ke dikhi chole apni khan ekta bottle hoile jai kena pani khilai dibi. Ki jane apni khan la ekta bottle karne tahan bi life bi safe hobo pare, apni khan ke blessing pabo. To apni khan pani khai thakibi, safe thakibi. Etu gorom te eman gorom hoi ase, day by day gorom gorom hoi kena jai ase. To para tak to apni khan bi bahar te nolabi, aro ghor bitor te thakibi. Aro para tak to etu video share kuri dibi. Apni khan subscribe nokurile bi eku nohoi. Apni khan etu video bhal lagise laga nai najane, apni khan bhal lagise hoile, moi ke bhal lagise hoile, ene apni khan subscribe kuri dibi. bhal laga na hoile eku nohoi, hoile bi share kuribi, etu message toh spread kuribi. Moi bi etu kobole try kuri ase, etu message dibole mon ase, spread kuribi, share kuri dibi. Okay. Aro specially kam kura manu khan, hajira manu khan ke pani dibi, aro traffic police khan eman gorom te takhan traffic police khan bi thake, takhan ke para tak to jaina ekta bottle pani hoile di dibi, takhan bi duty kura ase, moikhan la safety nimite. Apni khan blessing pabo de. Okay, thank you.